نودي أمان تنابيدا إرجع كم من ياران تنجمع جيا سجفا في النجرة أنودرا كم من اللي نجرا أيه أنا خيزة تيمو مني كنيا itu taka midama jirani yero taka mukayyafa jibanani ufata to komale ummanni midama jiraya jalwana fatu fi wa fatulle wa takalle kabu otu zila yero ala tikaba manille raya sanita panti dafi kamisa jala bicara nolla kan yero la kanille da tagale akkaru jawalalle wa takiti ngarte wannumman ala itin akhbara itin dage mi garte wa tagale tenye tin dage sifanulle wa takalle inkawnu maalif mootummaan keenya kana irratti maalif nu dagate ummanni hedduu miidhamaa jira nyaata gahaan qabanii ummanni innaa oowwaa yeroo garii oowwaan fixanii ummanni cittaa'ee jira qaamni isaanii adukkusatee gabbaasanii haakima hin geessan hedduu tokko dararamaa jirra dararaa guddoo keessa jirra kana keessatti mootummaan keenya maalif nu irraanfatee jechaa jiranii hedduu tokko rakkoo keessa jirra maal jirraa ayyee Mungkin kita nom tadi nyata ya. ayo dagaan jira Nama tadi nyata ya. Rabbi sini babrimatu ayyee kabra afaan biraa amma yoo tumurte afaan biraa yoo tumurre tumurat Kita dating jana. Lamarannya nama ni berapa? Salam ni recording. hello Lalu hello salam alhamdulillah አንድ ሺህ አራት መቶ ሰው እያዳመጠ ስለሆነ ድምፅህን ከፍ አድርግና አስተላልፍ እነዚህ ቤተሰቦች ፈተል ዘላ ቆል ፈተል ዘረስ ያው ሞቱ እንዳልዕልና በብርድም እኮ የፍለቁልና ማለት ስለዚህ ድምፅ ተሆነውና በጣም ተሐሸ ኦኬ ኢንሻአላህ እሺ ድምጽ እየሆነ ነው ሁሉና ሳንሰብት ነው ሲሆን ሁሉ ነገር ስጋላት ይናል ሁሉ ተሆነት ለሐንት ግማሽ አሰጥሐናላ የዱን ሆታ ካን ጀለታት ዛሬውና ፍዳሐ ይያውላይ ኢንሻአላህ ድምጽ ነው ማለት ኦኬ ተቀበለኝ ዛሬ በአማርኛ የሚናገር ሰው አምጦልን በአማርኛ የሚናገር ሰው የለም እናንተ ውስጥ በትክክል ኦኬ የት እስር ቤት ነው ያላችሁት አዎ ይሰማል የት እስር ቤት ማለት ቁጥሩን አትናገር ለደህንነታችሁ ግን የት እስር ቤት ጅዳ ነው ወይስ ሪያድ ነው ሪያድ አልከርጅ እሺ ታሪክል ኸርጅ እሺ አስተላልፍ 1500 ሰው እያዳመጠ ነው ሼር አድርጉ በእናታችሁ የሪያዶች ናቸው ያው እስር ቤት ያለው ነቀድር ያሉበት ቦታ ነው ካድራ አለ አንተ ጋር ካድራ አለ ሞባይል ለምን አይናገርም እሱ ታውቆይ ሌሎች አውር ሞባይል እሺ ለአሁን የለም አሉ እሺ አውራ እንግዲህ አውራ እነሱ ናቸው በቃ ሼር አድርጉ ጋይስ እሺ በቃ ያው ችግሩ በጣም አሁን እንደተናገረው ነው እሺ ምግብም እንደዚህ ስራ ይገባልን በጣም ጭቅጭቅ ነው እሱ ማለት ነው እነሱ ሰዎችም ደግሞ አስር ሰው ይታመማል አንድ ሰው እንኳን ህክምና ወጣም ማለት ነው በጣም በሽታም አለ የሚተላለፍ በሽታ አለ ተባ አለ በጣም ውስጡ ላይ ማለት ነው የቆዳ በሽታ ብዙ ችግር አለ ውስጡ ላይ ማለት ነው ሰዎችን ስንጠይቃቸው የመንግስታችሁና የእናንተ ችግር ነው ኤምባሲያችሁም ችግር አለበት ብለው ይናገራሉ ማለት ነው እና በጣም ችግር ነው ውስጥ ያለው ለመናገርም ይከብዳል ስንት ሰው ናችሁ አንድ እስር ቤት ውስጥ ስንት ሰው ናችሁ ያላችሁት አንድ እስር ቤት ያለው 250 ነው እስር ቤት ትንሽ ነው በአንድ ክፍል ውስጥ ኢንሻአላህ ሰፊ ራሱ ቢሆን አንድ ክፍል ውስጥ 250 እስረኛ ኢትዮጵያዊ ማለት ነው በጣም ከባድ ነው በጣም ያሳዝናል ወላሂ በጣም ያሳዝናል ምንም ልብሱ እንኳን ምን ከይረበት ሰላት ምን ተከፈተ እንኳን የለም ጭጣት እንኳን የለውም እስር ቤቱ ማለት ነው ሰላት መስገጃ እንኳን የለም ጸሎቱ የሚሰራ በጸሎቱ ምክንያት የለም ወርተን ወረቀት አሁን እንርዳችሁ እንኳን ቢባል መንገድ ኪያ ወንድሜ ኪያ እያናገረች ነው አዳምጣት ሰማኝ ወንድሜ ኪያ እያናገረች ነው አዳምጣት አንዴ አዳምጣትና ከእሷ ጋር ተነጋገር እስኪ ኪያ ስልክ ውስጥ አለች አናግራት ኪያን አናግራት ኪያ አናግሪው ሌሎቹም ይሰማል
አሁን እንርዳችሁ እንኳን ቢባል እንዴት ነው መሆን ያለበት? እንርዳችሁ እንኳን ብንል እንዴት ነው ማለት ሕክምና ምናምን ስትሉ እንደማያስወጣችሁ ምናምን ነግሮኛል። እና እንዴት ነው ማድረግ የምንችለው? አይቻልም፣ መርዳትም አይቻልም። መርዳት የሚቻለው ከዚህ ስንወጣ ብቻ ነው። ምንም በራሳችን እንኳን ባለን ነገር መጠቀም አንችልም። ልብስ ማስገባት አንችልም። እንደ ደግሞ ምግብም ገዝተን በሱቁም እንደ ፍላጎት ማግኘት አንችልም። ጭራሽ ምንም ነገር በቃ መርዳት የምትችሉት ከዚህ ውስጥ ለእኛ ድምፅ ሆናችሁ ያለውን አፈና ለሌሎች ያስተላልፋችሁ እንድንወጣ ብቻ ነው። ሀገራችን በሰላም እንድንገባ ማለት ነው። አይዟችሁ እሺ፣ ኢንሻአላህ በቻልነው አቅም ድምፅ እንሆናለን። ምንም ነገር ማስገባት አይቻልም። ስልክ ይሄን ነገር እንዳወጣባቸው ስልክ በጣም ነው የሚፈትሹት። በየቀኑ ደግሞ እየገቡ ስልክ ይዘትማለ ይፈትሹት። ለምን እዚህ ውስጥ ያለው ቪዲዮ ተቀርጦ እንዳወጣባቸው በጣም ነው ጥንቃቄ ያደረጉት ማለት ነው። ከሚገባው በላይ ለምን ችግር አለ? በጣም እስር ቤት ውስጥ በጣም ያለው ከባድ ነው። አይዟችሁ ራሳችሁን ጠብቁ። በቻልነው አቅም እኛ ከዛሬ ጀምሮ ሚዲያውን እናጨናንቀዋለን። ችግር ነው። በቻልነው አቅም ራሳችሁን ጠብቁ እናንተ። አዎ ባለፈው እንደገና እነሱ ሙዲር መጥቶ 6,000 ኢትዮጵያን ያለው እዚህ ውስጥ እኛ ምንም ማድረግ አንችልም። የመንግስታችሁና የኤምባሳችሁ ችግር ነው። እኛም ምንም የምናደርገው ነገር የለም። እናንተ ምንም ችግር አትፍጠሩ ምናምን እያለ እኛ ደግሞ ዝም ብለን ድምፅ ሆኖ ነው የምንለው። አይዟችሁ አይዟችሁ፣ ኢንሻአላህ ታገሱ፣ ዱዓ አድርጉ። እኛ ምን እንትን እንላለን፣ የቻልነውን እናደርጋለን። ሙቤ እሺ፣ ሌላ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ካሉ ካርድ ካላችሁ ካርድ ልንልክላችሁ እንችላለን። እንዴ እናታችሁ ክያን ከቴሌ ነው ያለ የምትደውሉት? ከግድግዳ ላይ ያለ የምትደውሉት? ግድግዳው ስልክ ነው። ኦኬ፣ ክያን የምታውቋት ክያ፣ አንቺም ካርድ እየገዛሽ ሲደውሉልሽ ካርድ እየገዛሽ ላኪላቸው። እኔም ደግሞ በእኔ በኩል ijoollee ሳውዲ አረቢያ bakkee jirtanu kaardii akkuma baranaa kaardii birii 50 bitaati warri bilbilee kiyya qabdan ዋትሳፕ osoo hin taane mesenjerii warri qabdan nu erga kiyyaanቺም ደግሞ ካርድ እያበዛሽ 10 ካርድ ባንክ ሪያል ቢሆን አዎ ላኪላቸው ከግድግዳ ሊደውሉልሽ ማለት ነው። እኔም እልካለሁ። እሺ ኦቦሌሶ ድባዱ ወይ እስኪ ማለዳ ወይቲ ከሆነ ቦታ እየተደወለ ነው ከሳውዲ እስር ቤት ከሆነ እስኪ ሊያቸው አትዝጉ። እናንተ አትዝጉ። ባልባል ቀጥልሽ ዘግቷል። የላ ቲቡ ኦቦሌሶ አያ kana keessatti ደግሞ fakkeenya imbaasiin keenya guyyaa tokko illee dhufee jechuudha rakkina keenya maal keessa harka jirru ummanni kun beela keessa jiramoo qabbana keessa jiramoo oowwa keessa jiramoo jee takka guyyaa tokko dhufeellee ummata isaa kana tokko guyyaa takka illee dhufee ilaalee hin beeku. Gadi wanni gartee biyya kana dhufnee gartee dalagannee jijjiiruudhaaf malee siyaasaa mootummaa fonqolchuuti biyya kana keessatti maaliif ummanni keenya dararamaa jira. Bakkiteen nuti rabnuu fi bakkiteen shintibeetii itti dhaqamu tokko jechuun miila duwwaadhaa shintibeetii seentee achi keessaa baatee akkuma salaatta jechuudha. Uummanni bakkiteen itti salaatu hin jiru jechuudha. Manni kilaasiin guutuun isaa cufamaadha. Kanaaf namni guutee jechuudha. Kilaasii tokko keessa nama 200 gala. Namni akkaatuma itti salaatu dhabaa jira. Namni cittaa'ee dhufee jira wal baqataa jira jechuudha namni kana keessatti. Hedduu gara bonkootiinis namni koftii takkittidha nyaataa jechuudha. Maaliif rakkinni ummarti maaliif agartee kana dura gaafa ummanni miidhamaa ture rakkina biyyattiin rabsharra jirtuu fi ammaan tana rabshaanis akka biyya hin jirre quba qabama. Maaliif nu dagati mootummaan keenya waraqaa foormiidha nu guutanii jiran erga guutan deebi'anii nurraa guuran jechuun waraqaa silaa ittiin galluu kana deebi'anii nurraa guuranii jechuun rakkoon maali? Sababa kana manni oluma guuruu malee wanni jalaa fe'amu takkallee isaatu hin jirtu manni hidhaa guutamee walumarra guuranii jiranii jechaadha. Dhalaan isiin ta'ee dura ta'a. Har'a sagaraa qabduu fi tadhaltee baatii hin ga'in fuudhanii mana hidhaa kanatti ol darbanii jechuudha. Kana keessatti akkaataan dhiqannaatii fi gartee qulqullinni isiitis hin jiru achi keessatti miidhamaa jirti jechuudha. Hedduu akka miidhamaa jirra. Kanaafuu nu jabaadhaa hanga danda'ame ustaazotii danyetti gartee nu dabarsaadha. Akkanatti irratti gartee hundi isaaniitu ilmaan isaaniiti warroonni akkanatti kamtee miidhamaa jiru kuni maaliif gartee osanii rafanii maaliif jijjiitan ta'uu hin qabu kun. Inshaallah innis nu bakka eegalameera tiktookiin xaxanaannaqeera feesbuukiinis akkasuma eegalee jira sagaleen eegalee jira wal beellamnee akkasuma kaardiillee isin ergina
والبيلمني إن شاء الله سكالي كيسان ورابنا deebilee isin bilbilaa lakkoofsa kiyyaattis bilbilaashi kiyyaattis isiniifan qopheessa lakkoofsa Ahmadiin Jabal Sheemin biroo aktiivistoota isiniifan qopheessa inshaallah dhaqaasee nan barbaada isinis kiyyaatti illee bilbilaashi ijoollee achi jiran kiyyaatti isa bilbilan kan bantu kiyyaatti bilbilan hin beeku ለኪያ ይደውሉ እዛ ያሉ ልጆች ለኪያ ይደውሉ ከሷ በከለም ሄደን ድምፅ እንሆናለን አለው ችግር የለውም ምን ይደውሉ እሺ ቴንክ ዩ በቃ ያለውን ነገር እንቋጭና ሁላችሁም እዚህ የተፈለገው እነሱን ማስለቀስ ወይ ደግሞ የነሱ ችግር ደስ ብሎ ሳይሆን ሁላችንም ቲክቶክ ላይ ፌስቡክ ላይ ያለን ሚዲያ ላይ ማለት ነው ማጨናነቅ አለብን እመኑን አንድ ሳምንት አይቆዩ እና ቀጥሉ ማኪ ወልካም ባለፈውም እንደዚህ ገለጽ ነው የሄዱትና ወራረክ እሺ ክያ የጨርሽና በቃ አልተይ ከሆነ ችግር የለውም ይደውሉልሻል አንቺም ደግሞ ሼር አድርጊልኝ ስልኩን ሚስጥር አድርጉት እሺ የምትልኩት እስኪ ደግሞ ሚስጥር አድርጉት ላ የግዴታ ስለሆነ ችግር የለውም አይሰራም ከዚህ ክያ ጨርሽና እስኪ መኪም ትቀጥል ድምፅ ነው እንቀጥል ሌትስ ጎ ክያ የባለፈው እንደዚህ አቡ ያይሽ ኮያ ናውሳ አየ አቀመርቱ ነሞን ጀራ ሄዱ ጅሩ ቱሙቴ አባቱ እሺ ክያዬ ኦሶ ነመዱረ ዱፌ ኬሱሜ ያውራ ችግር የለውም ይደርሳል እሺ ድበት ነው obboleeyyan keenya mana gartee hidhaa jiran rabbi isin habaasuun jedha kanatti aansee ammas mootummaa biyyaa hadaraa lammii kan kee eeggadhu lammii kan kee harka irra qabadhu yooti gartee lammii kan kee አባዩሽ ማኔዳ ረደወለን ያመስ አሁንም ደውሏል ሁላችሁም በእናታችሁ ኮፕሊንግ ሼር አድርጉ ቅረጹ ይሄን ድምጽ ከግር ነው ቅረጹ ሌትስ ጎ ባል ሰላም ነው ወንድማችን አለን ሰላም እንዴት ናችሁ ኢትዮጵያኖች ባላችሁ 1500 ሰው ነው ያዳመጣ ያለው ባል ሼር ያድርጉ ታብታብ ያድርጉ ቀጥል ያለው ችግር እስር ቤት እንግዲህ ያለውን ችግር በአብዛኛው በኦሮምኛም በትግርኛም አሳውቀዋቸዋል ያው እንደምታወቀው ከገባን ኦልሞስት አንድ 3 ወር ሆነናል ከኛ በፊት ከ6 ወር በፊት ከ7 ወር በፊት የታሰሩ እስረኞች አሉ ያው እስካሁን ድረስ ከአረፋ በፊት ለአረፋ ትሄዳላችሁ ምናምን ብለውን ነበረ ስራም ይበዛል መሰለኝ ኤምባሲ ጋር እዚህ ወደ 6000 እስረኛ አለ ሪያድ ጅዳም እንደዚህ ወደ 40 ምናምን ኢንሻአላህ እስከ 50000 በላይ እስረኛ ነው ያለው ከድንበር ገብተው ያሉት ጋር ማለት ስለዚህ ስራ ሊደራረብ ይችላል ሆኖም ግን ቢያንስ በተሻለ መጠን እንኳን በየሳምንቱ መንግስት በአፋጣኝ እንዲወስደን እንፈልጋለን ስቃዩ በጣም ከባድ ነው እዚህ ረሃብ ነው እንግዲህ እንደምታውቁት ከድሮ ከ10 ኪሎ ገብተናል ወደ 5 ደርሰናል ማለት ነው ወላሂ ነው ብላችሁ ሁሉም ሰው ነው ምክንያቱም አንድ ኩርዝ ነው የሚሰጠው እቺ ሰው ኩርዝ አለች አራት አባ ለአራት ሰው ነው የሚሰጠው እንደዛም ሆኖ ግድያ ነው መናፈስ ነው እና በጣም ከባድ ነው ሰው ይታመማል በየጊዜው ሽት ቤቱ 4-5 ነው በጣም ወረፋ አለ ሰላት ለመስገድ በጣም ተደራርበ ነው በጣም ችግር ነው በጣም እና በተቻለ መጠን አሁንም ኤምባሲው በፍጥነት የኢትዮጵያ መንግስት ጋር መክሩ በፍጥነት እንዲወስዱ ነው የምንፈልገው እኛ ሀገራችን ገብተን በሰላም ነው የምንፈልገው በዚህ አጋጣሚ እንግዲህ መተ ኦሮሞ ይቅርታ በጣም ይቅርታ ሶሻል ሚዲያ ላይ ትልቅ ጥፋት አጥፍተናል ያው እዚህ ጀማው ጋር ያለው ሰው ጋር ሁሉ ነገር ይቅርታ ብያለሁኝ በዚሁ አጋጣሚ የኦሮሞ ልጆች በጣም ትልቅ ይቅርታ እንድታደርጉልኝ በአክብሮት እጠይቃለሁኝ እንግዲህ አላህ በሰላም ሀገራችን ያስገባል ሁላችሁም ኢትዮጵያኖች በአንድ ሆነን ድምፅ እንሆን መንግስትን በፍጥነት እንዲወስድ ነው የምንፈልገው ኢንሻአላህ አብሽር ወላሂ ድምጽ እየሆነ ነው በብሔር በሃይማኖት ሳንለያይ አሁንም እነትያም አሉ አንድ ገስት ላይ ብዙ የተለያዩ የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች ድምጽ እየሆን ከ2400 በላይ ሰው እያወራን ነበር አሁንም አይዟችሁ በርቱልን ሁሉም ኢትዮጵያውያን ነው አንተም እንዳልከው ሁሉም ይሳሰታል የማይደረግ ነገር የለም አይዟችሁ ወላሂ አንድ ላይ ነው በሃይማኖት በዘር ሳንለይ በቀለም ሳንለይ ድምጽ ምንሆንላችሁ አይዟችሁ በርቱ እናንተም እዛ ተደጋጋፉ በእናታችሁ እንደ ድሮ እንደዚህ በእናት ምንም ነው ያው ባለማወቅ ብዙ ነገር ይፈጠራል ሶሻል ሚዲያ ላይ እና ያው እንግዲህ ያው ስትልላ ሁላችሁም በአንድነት ሆነን ሀገራችን ገብተን በሰላም ተርተን መኖር ነው የምንፈልገው እዚህ ጋር ያለው ስቃይ ወላሂ 10-15 ሰው የሚታመመው በየጊዜው ጉንፋን አለ ሰውነት የሚያሳክ ነገር አለ ፊታቸው አይታይም ወላሂ አንድ ክፍል ብቻ ታስረው ነው ያሉት ታይ ያሳዝናል እከክ ምናምን ፊት ተቀብተ ምናምን ነው በጣም መከራ ነው ለዛው ማታ ሆስፒታል ለመሄድ
እባካችሁ እያለ አንድ ሰው አይወስድም። ወላሂ ነው የምልህ። በዛ ላይ ስድብ አለ፣ ይሳደባሉ፣ ይማታሉ ፖሊሶቹ ማለት ነው። ሙዲር እዚህ መርጣበት ሙዲሩ እንዴት እንደሚያደርጉት ሲፈልጉን አንተ ይለዋል፣ ይመጣዋል፣ ይሰድበዋል፣ መራቃቸው ይጠፋል። ጭራሽ እንደ ሌላ ዜጋ እንኳን በክብር ነው የሚያስተናግዱት። እኛ ኢትዮጵያኖች እንዴት እንደሚያንቋሹን ማለት ነው። ሀይዋን ይላሉ፣ ከልብ ይላሉ፣ የማይሉት ነገር የለም። በስም ያሳዝናል። ልክ እኛ መንግስት እንደሌለን ነው። የእውነት ወላሂ በጣም ነው የሚያሳዝነው። የሌላ ዜጋ በስነስርዓት ነው የሚያዋሩት መስሪዎችን። ሌላ አይነት ዜጋ በስነስርዓት በር መጥተው ምናምን፣ እኛ በር ስንመጣ አይደለም በር መምጣት እባካችሁ ስለ እያለቀስን ራሱ አይሰሙንም። ከልብ ምናምን ሀይዋን መማቀት፣ ዱላ አለ፣ ኤሌክትሪክ አለ። ከስንት ሰው ነው ከህይወት የተረፈው? እኔ ራሱ ደብድበውኛል። ፌንት ሰርቼ በመከራ ፖሊሶቹ መጥተውኝ ማለት ነው። በኤሌክትሪክ ያመጣዋል። በቃ እንደዚህ ነው። ምንም አንዳንድ ኤምባሲ እንኳን መምጣት አለበት፣ ማየት መቻል አለበት፣ መጎብኘት፣ ችግራችን መጠየቅ። ምን ችግር አለ? ዳግም ወደዚህ ሀገር የሚመጣም ሰው አይደለም። ሁሉም መሮታል፣ ያስጠላል። አንዳንዴ በየክፍል ፖሊስ ጋር ሁሉ ይማታል፣ ደንግጠው ማለት ነው። እየተማቱ እየደበደቡ ነው። ስለዚህ መንግስት ነው በፈጠረ ነገራችን ገብድን ነው የምንፈልገው። ስቃይ በርትቷል በጣም። ያው ከኮሮና የባሰ ችግር ነው ያለው እዚህ። በጣም ያሳዝናል፣ ወላሂ በጣም ያሳዝናል። አይዞህ ወንድሜ፣ ያለ ስምና ነው ችግር፣ ስምና ነው። አላህ ከእናንተ ጋር ይሁን። ወላሂ እኛም ቀንና ማታ ከዛሬ ጀምረን ወላሂ ቀብተን አንተኝ። እኛም እስር ቤት ባንሆንም ሀገራችን ገብተን ሰላም መኖር ነው የምንፈልገው። እኛ ዘወከባ ምናምን አስጠልቷል። ለ3 ዓመት እየተደረገ ያለው ጦርነት ይብቃን በቃ። ከዚህ በኋላ ጭቅጭቅ ምንም ነገር በሰላም ሀገራችን መገንባት ሰርተን ያሰራራ ሊስትሮ ቢሆን ሰርተን እንበላለን። ስደት በቃ። እሺ፣ እናመሰግናለን ወንድማችን። አላህ ከእናንተ ጋር ይሁን። አላህ ያውጣችሁ። በዱዓም ከድር ሆብያን እናግራት። አይዟችሁ። አይ ችግር የለውም። እኔ በውስጥ ስለማገኘው ችግር የለውም። ወይዬ obboleessa koo wallahi yoo amma dubbannu waan xiqqaa isinif fakkaata. Wanni takka mootu wanti miidiyaa irratti waraabamee ergamu jechuudhaaf jawwaala takka seenuun dhiisi baantii nu baraabbaran. Akki biraa hafu hin bilbilatan kan jedhan siimii guutuu baraabbaranii sibiila nutti qabanii akka nama baankii seenuu heduu kanatti nama baraabbaranii wannummaan takka jireenya jenneetin silaa isitti ibsuu hin dandeenyu. Dhugaasittiin himaane osoo miidiyaa jawwaala qabaannee nama waraabnee sitti erginu taate ilma namaati jechuun dandeenyu. Garuu nuti hin jijjiiramne jennee biyyaa baane malee biyya seenna irratti dhiibbaa geessina jechuudhaaf biyyaa baane miti. Obboleessa kiyya, ilmi namaatii miti sareellen kabajaa qabdi nu biratti jechuudha. Maaliif kanarra duunee osoo biyyee uffannee irra filanna nuti. Du'a filanna guutuun kenna osoo dhumne jedhaa jiran. Maaliif guyyaan hin jenne malee nama dhukkubsatu mana yaalaa geessuu hin danda'ani. Nama miidhameetiin garaadhaaf yoo namni hin geessu wanti kun jedhan gabbaasanii nama tumanii boodarratti akira yoo nullee nun geessu akkamiin nyaanna jennee nuti wanni jennu akkasitti fuudhanii nama tumanii tumaan jettamoo uffata takka hin qabnu, battaaniyaan takka ofirraa hin qabnu, laasii takkitti riyaala 5 kan bitannu dhufanii guyyarraa barabaranii nurra yaasanii laasii malee akkanatti 40 sa'a ka mukayyamni nurraan dhaabanne nutti baran. Nama mootu mana yaalaa bahe nama dadhabaa kanaa irraa fuudhanii dhiiga waraabbatan. Ka dhiiga irraa waraabbatanii yoo as dhufe gaggabeetiin ka'uu dadhabee guyyaa hedduu ciisee erga ciiseen booda nam bas jechuun walumaa galatti maal gootan jiruun nu keessa jiru ilma namaatiif du'aan filanna kana caalaa jechuudha. Jireenya kanarra. Abshir rabbi sin wanti isin kaluu qabu obboleessa kiyya yoo amma haasofnu nuti yoo haasofnu kana dhugaa hin fakkaatu. Osoo miidiyaan jiraate uummanni duraanii carraa qaba. Warri akkasitti miidiyaa irratti as baase wallaahi himuu beeku. Osoo as yaabnee miidiyaadhaan si argisiifnu taate ilma namaatii miti maal inni kunii jettan waan isinitti ulfaatu. Wallaahi waan ilmi namaa keessa hin jirra. Maaliif jawwaana nurraa guuran teelee kana argannee akka tasaatiin itti fayyadamaa jirra. Kanaaf sagalee keenya kana amaanaa mootummaa keenya biraan nu ga'a. Maaluma jechuun sila maalutti ilaale maal isa goone haga namuluu nu maaluma taane nu ilma namaatii miti. Yoo nun jiraanne eenyuun bulchuu jedhanni. Dhugaa keessa ilmi namaa dhumee bakka kam bulchuu. Kanaaf
wanti nu kana mul'ullee goone jiru yoo ta'ellee nuti addunyaa kanarratti illee ijoolleen suudii ka beekamtuun rakkataa fi miskiina gargaaruu fi akkasumas immootu bakka rakkoon jirtu hunda dhaabbatteetiin sagalee namaa ta'uu malee dhiibban isiin namarratti waa gootes hin jirtu yoo galataa malee hamtuun akkanatti nuun deebi'e arabaa fi namni kennallee dhufee akkanatti nu jibbuun garuu ani baay'ee tokko nutti dhaga'ama waan goonuu hin qabnu gaafa rabbiin as keessaa nu baase waan jennee dubbanna garuu allahu aalame akka ija tanaatiin namni ji'a tokko eeganatti hin fakkaatu obboleessa kiyya akkasitti amaanaa isinitti haa ta'u hamma dandeettii rabbiin isinii kenneen nuuyiyyaa miidiyaa OMN irratti illee nuuyiyyaa miidiyaa guutumaan guutuutti wanta ilma miidiyaan itti fayyadamu guutuun nuu gahaa isinin jedhe. Inshallah abshiraa isinis dawwalaati kaardii isinii ergamaa kaardii isinii erginaa dawwalaati kaardii nurraa fudhadhaa lakkoofsa ustaazotaa aktivistoota tokko isinii kennina akkasuma inshallah waadaa adda qaamnee yeroo nama hedduu of jalatti argine sagalee isinii taanaa bakka dhanne hundatti sagalee isinii ta'utti fufa abshiraa jabaadhaa wal deeggaraa hin wal lolinaa wal hin arrabsinaa wal hin miidhinaa waliin jabaadhaa isiniin jennaa galatooma. Nama lubbuudhaan jirutu bari wal miidha wanni gataa nuti jechuun haga jiru nu ofii kennaa nama waa jajjaba tokkotu bari waa wal dhabaa beekta seennaafuu laafne maal irratti wal dhabna obboleessa godha. Abshir inshallah sagalee isinii taana. Akkasitti inshallah lakkoofsota miidiyaa gurguddaa isinii kan qopheessa isinii kan qopheessa ayyi Obboleewwan keenya kaardii warri biyya faranjii jirtanu kaardii naa erguu keessan hin dagatinaa warri erguu dandeessanu lakkoofsa koo barreessuu danda'u warri ergasittan keessanii madda rakkoon qabu warri Saudii immoo mesenjeraani kaardii ijoolleen girgiddaa irratti hin dawwalatanu warri kanaan dura naa ergaa turtan naa ergaatii nan ergaa fi lakkoofsa ustaazotaa barbaadee bilbilee kennaa fi obboleessa keenya Abu Aish dubbadhu makiin illee dubbattu gabaabsi gaa deeqaa tokko fudhaa. Yookaan deeqaa lama. Ayyee hin dheeressu. Wallaahi ati irra jirta jechuun namni natti mee jennaan amma garee adda kutee yookaan barnoota adda kuteetiin dhufe. Maaliif wanni kun waan muhimmiidha. Waan gartee nurra dirqama ta'uudha jechuun haasa'uun obboleessa keenya obboleettii keenya mana gartee hidhaa jiraniif jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya wanni gartee isinii dhaamu jarri mana hidhaallee rabbiin obsa isiniif haa kennusi rabbiin mana gartee azaabaa sana keessa rabbii isin haa baasu jedha. Kanatti aansee biyyattiin deebi'a. Obboleeyyan jarri gartee biyya jirtan jarri gartee beekamtii qabdan jarri nuti isin kabajnu jarri sadarkaa keessan nuti gartee isin ol fuune rabbiinis gartee ol isin fuudhe maqaa keessan gartee dhadhahuun maletti ni beektu hundi keessan nuuf iyya nuuf dabarsaa akkuma gartee duraaneetti baabaa keenya ustaaz Raayyaa Abbaa Machaallee inshaallah yeroo gartee tokko kottaadhuma mee abshirnuun jedhaadha ijoollee keenya kanaafillee rabbi umrii keessan isiniif dheeressu kanatti aansee ammas aalimtoonni muftoonni gartee biyya jirtan mootummaatti nu iyyaadha wanni kun gartee isin qabataa wanni kun gartee isin ilaallataa biyyi isin hirka jirti ittiin gaafatamtanii jedhaati gartee itti nu himaadha. Maalummaa gartee maalummaa namaa namni gartee beeku wallaahi namaaf ni dhimma. Maaliif jennaan ergamaan rabbii gaaf tokko osoo gartee taa'aa jiranii reefka wahiitu gartee baatamee dhufe jechuudha. Osoo gartee dhufu ol ka'ani. Reefki suni reefka gartee amantaa biraati jechuudha. Maaliif namummaadhaaf gartee ol ka'ani. Namummaa gartee dhaaf ol ka'an jechuun namummaa qabaa namni kuni namummaa gartee isaadha sadarkaa isaadha ol fuudhuudhaaf jechuudha. Rabbiinis walaqad karramnaa bani aadama jedha. Ilmaan aadan kabajneeru jedha jechuudha. Namuu gartee kabajamaadha ilmi namaa horii miti bahaa'imaa miti. Kanaafuu dubbii gartee hin dheeressu obboleessa kiyya mubaarak rabbi umrii si haa dheeressu rabbiin si haa tiksu. Rabbiin wallahi baay'ee si jaalanna baay'ee isaadha maaliif jennaani yeroo hedduu gartee iyyaa turte yeroo gartee hedduu waan gartee ijoollee kana waan rakkina gartee ijoollee kana siitiitu nu yaadachiisa malee nuti gartee hirra faarra dhugaadha wallahi siitu gartee nu yaadachiisaa jira asittiin gartee deebi'aa biyya gartee Arabiyaa Suudi Arabiyaa kanattis illee namni as keessa jirtanullee wal mar'ii godhaadha akka gartee
safaraatti deemtanii illee maal ijoollee kana nu galchaayii akka gartee jettan wal gartee mari'attanii akka ijoolleen kun mana gartee hidhaatti galan nuuf godhaadha isiniin jedha. Hin beeku sagalee kiyya gartee ni beeku jarri gartee as keessa jirtan hundinuu gartee wal beenna. Kanaafuu ijoollee kana marii godhaadha isiniin jedha. Kanuma irratti gartee dhaabbadha. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وأقسطوا إن الله يحب المقسطين وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماكي دبدمه. ماكي دام ماكي فني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوكي منير بتكادو برضو. أكم جرتنو دي كيسانو. Akkuma amma duratti feestaala uffannee sagalee ta'u turre gama feesbuukaatiin gaafa sana guyyaa tokko osoo adda muriin Nabil Sufiyaan illee yoo beektan chaalenjii ganamarraa jechuu guyyaa takka 2-3 jee maxxansuu ture hanga guyyaa 27 maxxansuu ture. Akkasitti chaalenjii sanii furmaanni xiqqoollee ta'uu ijoolleen biyyatti galuu harkattee ture. Ammallee rakkoon akkuma kaleessatti hammaatee jira bilbilaanis mubeen dhageessisaa jira waan ta'eef wanni nuti godhuu qabnu gama feesbuukaa tiktaak qofaan osoo hin ta'in laayifii qofa irratti haasofnee adda deemuu osoo hin ta'in laayifiin akkuma beektanitti ijoollee yoo waraabdee poost goote malee waanuma yeroo tanaaf taa'u feesbuuka irratti immoo yoo gabbaanii sagalee taane hanqa yeroo hedduu taa'uu danda'a. Sanumaafuu gama feesbuukaatii fi tiktaakiidhaan waraabnee akkuma amma duratti godhu turre sanitti guyyaa takkaaf osoo hin ta'in hanga furmaanni dhufu maaliif ijoolleen tun achi keessatti ijoolleen rakkataa jirtu yoo biyyatti galanillee warra biyyaaf faayidaa qabu malee warra biyya miidhanii miti warra biyyatti dhahaa darbanii baan osoo hin ta'in warra dalagachuudhaaf baan waan ta'eef በአማርኛ የምትሉት ጠብቁ እሺ። ይኸው ኪያ አለች ታወራለች አሁን። በአማርኛ የምትሉት ጠብቁ እሺ። ይኸው ኪያ አለች ታወራለች አሁን። Debbie, Debbie.